Mae'r gyfrol Heddwch yn y Ddinas yn gyfrol sydd yn edrych ar gyfraniad heddychiaeth i bywyd y ddinas a bywyd y ddinas i heddychiaeth hefyd rhyngwladol. Rhan newydd gyfoes o'r stori honno yw Caffi Heddwch ar y Broadway yng Nghaerdydd, sydd yn agor i ddrysau i bawb. Mae'r bwyd yn dod o Ethiopia ac o Eritrea, ond mae'r croeso yma'n groeso rhyngwladol, a hynny yn enw heddwch. Perchenog Ad Hanom yn gweud, mae heddwch yn golygu popeth iddo fe, ac mae'n amlwg yn cael ei wireddu drwy'r caffi yma. Coffi'n cael ei rostio hefyd ac yn blasu'r coffi hyfryd gyda sinsel ynddo fe. Mae lle braf yn y caffi yma a mae croeso cynnes i bawb yma. Ad Hanom y perchenog yn rhoi agor y drysau i bobl o bob cwr i ddod yma. Mae eisiau gweld pobl o bob gwlad yn dod yma i fwynhau'r gwyliaeth. A hynny yn enw heddwch.